بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar báiyain ól, háfizu kitabillah, Kuran Córifore yad goródde, foródde, tojwidor sáñte cíkodde báiyain ól, Kuran Córif forafori goríbolla asbab ókkol toiyar gorí dodde báiyain ól, ó maa baf ókkol ziíne fuaincíndore Kuran Córif foráibolla kucíc goródde hín beggúnolla bóli becára minallahi tabaraka wa taala. Allaye añáre onora beggúnore e Kuran Córif forafori goríbolla, Kuran Córif cíkacíki goríbolla Allaye beggúnore toufik douk. Ó báiyain, Kuran Córif ibá bicí dhoóñr cíz. E Kuran Córif ibá Allah tabaraka wa taalar kalam. Ze maincé Kuran Córifore yad goijjé, e Kuran Córife manúic ibáre hefazot goré. Ze maincé Allaré razi goríbolla Kuran Córif yad goijjé, cíkacíki goijjé, Allah tabaraka wa taalaye ítaralla bóli bicí becárat ókkol diyé. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame bicí becárat ókkol nokol goijjé. Añí onorar hañsé hokkán becára nokol gorí dir baiththá thaimor mazé. Onoráttu buzíte yad goitté asán fane torika loiyaré boyan gorír. Ek nombor mazé, duniyair mazé nomazor zimmadari haré diyé Allaye? Hamilul Quran, hafizul Quran, alem bil Quran, ibáre diyé. Héndilla morilé yó koboror mazé duwá duwá manúic zodi dofon gora foredde óile héçe agottú haré diyé? Hafizu kitabillah, tañre diyé. Duniyair mazé dhoóñr bana foredde óile ze maincé Kuran Córifor alem, e duniyaire salai zane, e héndilla maincóre de asé ki diyé? Zimmadari dibolla hoiyé. Héndilla báiyain, ahérator mazé Allah tabaraka wa taalaye hafizu kitabillah itarare hoibó de ki, tuáñra Kuran Córif fori fori ór mikká uçó, ze durot mazé foóñsi faijjó, e dur guñça yián thíkana hoóde tuáñr. Yar baade Kuran Córif foróiya ókkolore Allah tabaraka wa taalaye malaika ókkolor fuañre zaga dibo hoiyé. Kuran Córifor hafez, Kuran Córifor alem, itarare Allaye tajul kirama wa hullatul kirama iín yaumul kiyama fiñdaibo hoiyé. Allah tabaraka wa taalaye Kuran Córif foróiya ókkol, cíkoiya ókkol, itaralla bóli Kuran Córifore kiyamotor din cófaat goríba, cófaat goríya, cúfaric goríya banaibo hoiyé. E Kuran Córifor hafez alem zetará asé, hítarar maa baforé yó kiyamotor din Allah tabaraka wa taalaye nuror de asé taj fiñdaibo bóli hoiyé. Ó báiyain, onora Kuran Córif forafori goríbolla bóli kucíc goró. Foila cúrur mazé añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imamoti gosái diyé yián uggwá hadis, يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. Ibá Muslim Córifor hadis, lamba hadis, añí onorare baiththá gorí nokol gorír. Ibár mazé Allah tabaraka wa taalaye duniyair mazé ziyán bicí boro ibadot asé, yián Kuran Córifor kari ókkol, hafez ókkol, alem ókkol tarare gosái diyé, alhamdulillah. Allaye añára onora beggúnore e Kuran Córif cíkacíki goríbolla bóliyaré toufik douk. Ó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé foóñsibar agottú Abdullah bin Umar hoódde, لما قدم المهاجرون الأولون المدينة. Zettót mazé Mokka Córifor mazé, Modina Córifor mazé muhajirun ókkol agottú foóñsi goi, Kubar mazé beggún laimmé, héçe laimmé de héçe Rosul sallallahu alaihi wasallam no foóñse. Ehón imamoti hone goríbo? Imamoti goríbolla bóli haré diyé? كان يؤمهم سالم مولى أبي حذيفة وكان أكثرهم قرآنا. Tóile Moula Abi Hudhaifa tañí ki goijjé? Imamoti goijjé, ibáre imamoti gorá diyé. Kiyólla? Ibáye Kuran Córif bicí cíkké de tolla, subhanallah. Ere bútore boro boro sahabi ókkol táiba de uggwá moulare ki diyé? Kuran Córif imamoti goríbolla zimma diyé. Héndilla koboror mazé Uhud lorair mazé cuhada ókkol moijjé de uwá, ere bútore Rosul sallallahu alaihi wasallam ki goijjé? Duwá duwá manúicore ekkán koboror mazé joma gorí uggwá koboror mazé diyé. Héçe Allar nobi hoódde, أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ Ere Kuran Córif foijjé de bicí ibá honnúa? فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. Uggwá dahái diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam, hoódde, ya Rosulallah, ibá Kuran Córifor hafez. Hén hoiyaré ibáre loiyaré Kaba Córifor, Mokka Córifor dhake gorí, uzu goríyaré, héçe ekka goríyaré agottú gorí diyé, subhanallah. Ziyatar mazé nomazot agottú gorí diyé, koboror mazé agottú gorí diyé. Héndilla duniyair zimmadarir mazé sóna Amr ibni Wasila, tañí hoódde, Nafi ibni Abdul Haris ibáre Umar bin Khattabe Mokkar de asé wali banaiyé, zimmadar banaiyé. Tóile ar din dekí de Umar bin Khattabe Asfanor mazé Umar bin Khattabe Nafire lof faiyé. من استعملت على أهل الوادي؟ Hoódde wadi Mokka walare hoódde, Mokkar mazé añí tuáñre zimmadar banailam, tuñí eçe dekír, eçe zimmadari haré banaiyó? فقال ابن أبزة, hoódde Ibn Abzare diyé. قال ومن ابن أبزة؟ قال مولى من موالينا. Hoódde ibá uggwá añárar de asé gulamor bútore. En zettót hoiyé, قال فاستخلفت عليهم مولى؟ Hoódde tuáñre añí eçe zimmadar banaiyí, tuñí uggwá gulam eçe zimmadari banai diyó de niki? قال إنه قارئ لكتاب الله. يا أمير المؤمنين, ibá hoódde قارئ لكتاب الله، وإنه عالم بالفرائض, ibá hoódde faraidor alem. قال عمر: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Umar bin Khattabe en gorom gorí hoiyé de eçé, ar mottó norom ói giyé goi de, tuáñra قارئ القرآن، عالم بالفرائض hoiyé, hoódde ki Allar nobiye hoiyé de, e Kuran ibár zoriya hodún maincór mortobare Allaye bicí usol goríbo, ar kessú maincór maincór mortobare gothái felaibó. Zetará Kuran Córifore Allalla yad no gore, Allalla forafori no gore, duniyailla goijjé, amol no gore, hítarar mortoba gothi zaibo goi, hítaralla duniyar maze saza óibo, akérator maze saza óibo. Yar baade e yawmul qiyama Allaye hoibo de, لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. Ibá yó Tirmizi wagairar maze asé de sahih hádis, ya ikhwani. Sahibul Quran Allaye hoibo de, kiyamot din or mikká fori fori uçói, ze dur maze Kuran Córif fura zaibo goi, dur yián gura manzila hoó de tuáñr. Kiyamotor din Allah tabaraka wa taala malaikar fuañre tarare ki goribo, rakibo? مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة. Subhanallah. Ze maincé Kuran Córif yad goijjé, foijjé, ehtimam goijjé, itarar de asé, itarare Allah taala malaika ókkolor rofik banai dibo yawmul qiyama. ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. Zetará Kuran Córif foittí boro tuta diyé de galar maze, fori no zane deri, duk gori forer deri, Allah itarare suwab diyan dibo hoiye. Ibá muttafaq alaih hádis. Kiyamotor din Allah tabaraka wa taala hitarare tajul kirama wa hullatul kirama fiñdaibo buli hoór. Ó báiyain ókkol, Kuran Córif eri no diyó. Ó báiyain ókkol, Kuran Córif eri no diyó. Kuran Córif ibá loi mori zogói, Kuran Córif ibá sinar maze rakó, Kuran Córif ibáre yad goró, ibáre hefaz goró. Kuran Córife añárare hefaz goribo, incállah, biiznillah. Kuran Córif mukiyadi goijjé de no, añárare Kuran Córife biiznillah har har muckilatottú, har har de asé gunáttú basaibo de añárare, incállah, biiznillahi tabaraka wa taala. Allaye Kuran Córifore hedayot banaiyóre añáralla nazil goijjé de. يجيء القرآن يوم القيامة, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoó de, Kuran Córif bóle aibo Allar hañsé, فيقول يا رب حله, ya Allah, añáre ze maincé yad goijjé, hefazot goijjé, telawot goijjé, ibáre ekkána hoó de tuñí hañzo na. فيلبس تاج الكرامة, manúic ibáre keramotor de asé ki goraibo, taj fiñdai dibo. ثم يقول يا رب زده, ya Allah, aró cúndor gori felo ibáre. فيلبس حلة الكرامة, ibáre Allah tabaraka wa taala e keramotor de asé ki foóñsaibo? Hulla, yani fiñdaibo, yani hañzaibo, keramotor de asé hañza hañzaibo. Endilla cúndor lebas loiyóre Allaye de asé ibáre hañzai felaibo. Taj fiñdaiye, yar bade hañzaro. ثم يقول يا رب ارض عنه فيرضى عنه. Yar bade Allar hoó de, Allah ibáre razi ói zagói, Allah ibáre razi óibo. فيقول له اقرأ وارق وتزاد بكل آية حسنة. Yar bade Allah razi óiyore hoó de, for Kuran Córif fori fori or mikká goi, Allaye fottí ayator maze ibáre hasanat ókkol dibo. Yar bade kiyamotor din suwaric goittó Kuran Córif aibo. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoó de, Abu Umama al-Bahili tañí hoó de, añí Allar nobittú fúinni, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ibá Muslim Córifot, Bukharir maze asé de hádis. Kuran Córif kiyamotor din aiyóre suwaric goribo de halla? Kuran Córif zibáye forafori goijjé, cíkacíki goijjé, háfez óiye, ibálla buliyóre. Yar bade maa bafore Kuran Córif foijjé de, híbar maa bafore jahel óile dua Allah tabaraka wa taalaye taj fiñdaibo kiyamotor din. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de hádis sónaya. يجيء القرآن يوم القيامة كالرجل الشاحب يقول لصاحبه هل تعرفني؟ أنا الذي كنت أسهر ليلك وأظمأ هواجرك. أسهر ليلك وأظمأ هواجرك، وإن كل تاجر من وراء تجارته، وأنا لك اليوم من وراء كل تاجر، فيؤتى الملك بيمينه والخلد بشماله، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا تقوم لهما الدنيا وما فيها، فيقولان: يا رب أنى لنا هذا؟ فيقال لهما: بتعليم ولدكما القرآن. Ó báiyain, ar uggwá hádis mazé hoó de, من قرأ القرآن وتعلم وعمل به ألبس والداه يوم القيامة تاجا من نور ضوءه مثل ضوء الشمس، ويكسى والداه حلتين لا تقوم لهما الدنيا، فيقولان: بم كسينا هذا؟ فيقال: بأخذ ولدكما القرآن. Ó báiyain, iín sóhi sóhi hádis ókkol, onorá hañsé nokol goijjón de, kiyamotor din e Kuran Córif aiyóre yawmul qiyama, uggwá كالرجل الشاحب, yani manúic uggwá متغير اللون, lon de asé mutagayyir, héndilla mikká aibo. Aiyóre Kuran Córif foijjé de ibáre hoibo de, añáre sinó né? Hoó de añí tuáñre ki goittám de, raitiya gúm zaito no ditam de. Hoó de dinor mazé, goromor ottór mazé tuñí Kuran Córif fori fori tákita de, tuáñre de asé, añí de asé Kuran Córif fore fore rakítam de, añí manúic ibáre. Hoó de aziya Allah tabaraka wa taalaye fottí tajir ókkolore nizor de asé tijarotor fisé rakí diye. Añí hoó de tui Kuran loiyóre ki goijjí duniyar mazé Allar razi goríbolla kucíc goijjíli de, aziya hoó de añí tuáñlla buli aiccí de. Baade Allah tabaraka wa taalaye híbare ki goríbo héçe? Takrim ókkol goríbo. Dhoilla bodhoilla Allah tabaraka wa taalaye ahérator mazé ibáre jannot dibo. Allah tabaraka wa taalaye jannotor mazé hámica hámica rakíbo de, yián dibo Allah tabaraka wa taalaye. Yar baade íbar matár mazé tajul waqar fiñdaibo, íbar maa baforeyó hulla fiñdaibo. Íbar maa baforé yó ki goríbo? Izzotor fucák fiñdai dibo, cúndoror fucák fiñdai dibo. Endilla zola zolibo de, beludda, e maa baforé fiñdaibo de taj, maa baforé fiñdaibo de hulla, e iínor dil beludda no comkibo, hén comka comkibo. Tóile maa bafe fusár goríbo de, "Ó Allah, iín añára kiyólla failam, iín hottú aiccé de añárálla?" Tóile maa baforé Allaye hoibo de, "Tuáñr fuaindóre Kuranor háfez goraila de, háfez banaila de, duk goijjíla de, yíanor bodolar maze." Ó bái ain, Kuran Córif fora forir maze bokilai no goijjó, Allaré razi goríbar niyote goró. Allaye añáre onorá beggúnoré Kuran Córif ore cíka cíki goríbolla, Kuran Córif cíka cíki goríbolla, modorasa bani dibolla, saman toiyar gorí dibolla, e Kuran Córif foroya ókkolore izzot goríbolla Allaye toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.